asini roha madihamu doho dame siad de bata mata doho sianana na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Urian itu hatta di partang yang ata di Bodarion. Tangihonot tama hata ni debatana gabe berita nauli di hita. Imana tersurat di Yohanes bidul 5 ayat sada rodi ayat sia. Ta tangihoma na punguhi ta di garejaon suang-suang unima nang namadohoti live streaming di Bagas Nabi. Yohanes 5 ayat sada rodi ayat sia. Songonom mahatana. Salpunii adong ma pesta ni halak Yahudi. Jadi nak kok ma Jesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem dilabung ni harbanga biru-biru. Pari dia sada namar guar Bethesda anggo di hata Heber. 5 do sopo-sopo di si. Marpiaha do di si torop halak nahasitan. Nama pitung Nasarion na tiarapon akana pay may mahon hagugutsang niaki ay suru-suruan di debata tuat marobas-obas tu bagasan padidani manggutsang aiki asa na parjulu bongot di hagugutsang niaki gabe malum do manang dia pesahit na lohok tu ibana. Alay adong ba di si sahalak naung 38 tahun liling na marsahit. Dida Jesus ibana peak di si. Jala di boto ma nang poleliling ibana di si gabenin na mamaduk ibana. Neng malupo jadi di dok namar sahiti mengelusi ibana. Ya le Tuan. Dang adong perhuakku nama guau tu paridiani dihaugutsang niaki. Ay madok rodo piau nungga dijuluani na asi ngau mijur. Dungi ninda Jesus ma madok ibana. Hehe maho. Hicak malagem. Mardalam maho. Jadi pitur hisaran majol mai dihidak malagena laus mardalam ma alai arisabak dotoho na sadari di sima sahana horas madihita saluhuna. Kupikir dangadong rahita na las rohana marsahit. Manangadong duhita na las rohat tamar sahit dangadongi datungla adong rencanata nanggo pala itu luari ni abah fulu pitaho agak borat sautik demam berdarah manian nanggo pala itu luari dangadongi jala memang nang sian hatani na tua-tua pe tung takas do marhite upama na dipasahat molorong akka danak na sorang manang na terdidi saydok do upasa rupani dakkan di bulu godang say ni penget ngaiton si buruk bagodang madak danaki jala tokka baru dak tatu si mandoko ni dakkan di bulu godang imani penget ngaiton saya si burmagorang madak danahon natar didion jala tokka panahit nahiton ima tutu. Jadi tarida duisian awal harapan dan doa orang tua mulai sedak danak tokka sahit daumai dangadok kala namar las ni roha mulu marsahit. Apalagi mulu tukulun, anggung ngiri-ngiri sedak nuna tukulunon. Tukulun majua tuluari
Ai perngirina hacitian. Hape dang orang masuk tuang garanong. Dang orang sosial. Adang nak kaning itangyak korupanya kena marsahit di rumah sakit manang ijabu. Tung ijabu pe hita. Ali Tuhan tukulu dua makpa ditanami. Dah mungkin. Hacit. Seneng mau ngamuk, saya merimas terus salahnya cikna. Nangko pala tulujom, dah mungkin. Idosa memang tadukon tidak ada satu orang pun yang rela kalau dia sakit. Bahkan berusaha do kita mengatasi bohado asonang marsahit. Tadida doi rupani baik sianak kayanakon, sianak kanaposo, siak kita nama tua akan atoras. Marhite nama jaga kesehatan. Adong may rupani na jalan olahraga pagi, adong may namanuhor alat-alat kesehatan, adong may nama jaga makanan, doa kanasing. Itu semuanya bohado asa sehat pamatang tau. Kita berusaha menghindari supaya kita lepas jauh dari sakit penyakit. Alai daktar dokko sahiton. Parrona do hatop. Parlaw narang binoto. Buru rupanya ka ama makatahatai rupani marang latihan marguru nang ka ina pe latihan marguru di punganna. Ai sah ijabu. Tertepu. Sok dang bergerak be. Beh, bahasa songunia tenak kani makatahatai do pehami. Tapi tersonggok sahiti. Tu dia pe marubat song nasomoro. Bahkan makin parah. Ima rupani sipata pangotak ni sahiti. Alai manang dia maragam ni pangotak ni sahiti. Marsyazar mahita mamereng ahado namasa di turpuk taun. Sada ama napola marsahit 30 tahun. Ngaruk kita 30 tahun na marsahit nuang dan ngarong rate. Bodoh mungkin martahun. Tapi per hari saja kita sudah gelisah. Agak harus sahiton. Ala yang matu 30 tahun di bagasan persahiton. Murado pamalupon. Bahasa murah. Kolam masuk ibana tu kolami. Tu paridiani. AHP guarni sahati malum. Jadi muradu sesitong na. AHP jenis nisahiti itu akan selesai ketika dia masuk ke dalam. Alai nagabi persoalan 30 tahun ma di pai mai mana marhusur mai bana ngetor masuk halak. Lau marhusur di mana ngai juluani. Ang godong budaya antri rupani taburu pe. Udah ngarong antri. Haru antri pe sipata tong do marsisuluhan. Alani pergumulan di mana 30 tahun. Dibereng Yesus mai. Neng malu po. Mauloh jaha di turpuk tahun alus di mana ayat pitu. Iali Tuhan, dan adong perhuakku, nama doguang tu paridiani di harugutsang ni aiki. Iali Tuhan, dan adong perhuakku, nama doguang tu paridiani di harugutsang ni aiki. Dan adong nama doguang. Tarpai madui mana, adong manian na peduli. Manuguaw. Alay di situasi na makirim ibana, adong mangopay ibana, adong maboni ibana, adong manugu ibana. Jesus madokon. Hehe maho. Dan gabi pa Jesus ibana pamasuk tu kolami asa malum sahit na. Alay hehe maho.
Lapatan naing diarahkan tu namar sahiti ketika dia bergantung tu guncangan ni kolami asa malum ale Jesus mando dang disi bui po malum sude namar sahit disi alai dang disi dihatape hatakku pe bodo mabekko malu neng malu po dang adong mengerupiau neng taida di sini memang itulah sebenarnya di perjalanan di ngulut tahun dang adong mengerupiau dang tarupan di manangise kita mamulus perjalanan di ngulut tahun asing ni rohani Tuhani idok nakaning didok kori asini roha alani asini rohani Tuhani dipermahani do daging nang tobdi alani do nang nasagugo bainoku lau madok mauliate lau mamuji lau pasangapud debata ala memang dangarong siya konota jadi bola dong edit tarupani lagu rohani manang bahasa Batak na dangalani hagugoki bukan dengan kekuatan memang itulah dangalani hagugota bukan karena kekuatan kita tapi memang karena Tuhan begitu mengasihi kita odo singotota boiro hatop boiro 1 tahun boiro 2 tahun boiro 3 tahun boiro 30 tahun kita berpikir orang lain tidak peduli. Ternyata di situasi pakilalat Tuhan tetap memperhatikan kita. Ipanok no tido, bah, neng malupo. Ido pos nirohata di perjalanan di ngulutau. Ternyata ada Tuhan yang peduli menyelesaikan kita, membantu kita untuk mengatasi masalah-masalah yang kita hadapi. Ikut tusido hita maporus. Alai tong do jaga jala jamot kita. Ikut tutuhani do nitarupani. Ikut porsia do hita tong bahwa rumah sakit juga adalah perpanjangan tangan Tuhan untuk memberikan kesembuhan. Setunggal belang rohat omma ni 30 tahun non nemar sahih ni. Itu jalur malum. Ala ni hulan namar tangiang pe kita malum do sotuk song ni pemikiran pemahaman hapor seotak dong do sada ina rupani na lau melahirkan dang bui diurupi dijabu ujungna dibuang matu rumah sakit sahak ma di rumah sakit diperiksa dokter ma ini harus operasi ikon operasi do asa bui hipas inat tahun seorang dan nahut. Alai disukum ma terdatangani hamu ma inna rupani. Dang isi matai. Idia do dihubungi ma di perkarijuan na. Lau hipas inat tamu dan harus dioperasi. Bado ina. Unang dioperasi. Martangiang piawin na. Ba martangiang denggad do martangiang gimana? Ada duk 3 liling Roma telepon. Unak pola robe ho ay ngamati binat tamin na. Artinya dang madok salah. Mulu geberok tindakan operasi. Dang madok kon salah. Mulu gebelau marubat rumah sakit. Tapi kita juga harus mempercayai sudia ketindakan medisi perpanjangan tangan Tuhan. Jadi setunggal benok pemikirat terupani ngabe martangiang mahita dakola martangiang adong dotong falsafah tamad dokon orai labora aru artini tahe saling mendukung deh bekerja sambil berdoa dan bekerja. Jadi di perjalanan di ngulu tahun di patuduho do tuhita asa perjulo memang marsigatung mahita tutuhani karena dia begitu peduli dan menyelesaikan persoalan kita. Alain apa duahon
Iko persiado hita nasa narong di portibion. Secara khusus medis dalam arti mengobati. Pakai itu hanidoi sebagai perpanjangan tangannya. Songonido namardongan. Iko persiado hita namardongan ope mengurupi di mangalas semangat mendukung, memotivasi asa saling tarida kepedulian. Jadi itu hamu manami nanami tu hita saluhna marhite partangengata di bodarion disungguli hatan di debatama hita asa naing matutu tapatari daun pos ni rohata tutu hatta jalan apa dua hon ikotong do pos rohata bahwa Tuhan memakai apa yang ada di dunia ini sebagai perpanjangan tangannya untuk memberikan sukacita bagi kita. Tuhatta mama masu-masu martang yang mahita. Maulihat ima Tuhan di pengot todo kami marhiti hatam. Na pinamalummu na marsahit na pola 30 tahun. Hirim rohana adong mabuan ibana asa masuk tiki gucang paridiani. Alay lobisianido di patupaho di puruman naido ibana di pamalupo. Suang-suang ni manang kami ali Tuhan ragam dosahit nalohot di pamatang nami. Ragam dosahit na mengganggu pikiran nami. Ragam dosahit na mengganggu haporsyon nami. Karena itu ho mahami maporus. Tu doho pamalupon nasa akasahit nasa na maduduki dia kapikiran dia kaperrohawa. Urupi mahami. Suang-suangoni matutu pasunggul ho kami Tuhan. Mula pedong medis dalam mudui mamakin nasida. Mangaleon hahi pasong. Alani tuhodo hupasahat kami sudit. Akka tim medis, akka dokter, perawat bidan. Pakai mana sida. Sungon habaran di pasu-pasum. Mangaleon hahi pasong. Nangak kena marsahip pitutong papos rohana sida. Asa mga luwadu tuho, jala pos rohana sida, ia ubat, ia nasi panganon, ia masa-masa istirahat, buidu sa luhun na hapak keomong mga leon hahi pason. Suang-suang ni dole Tuhan dang lupa kami membuat tuho, akadusa pangalusyon nami, asima roha. Sama Tuhan akadusa nami dagudangi, asa tamah kami dijulum. Marhiti Yesus Kristus padauni nasumurum. Martangiak kami tuho. Amin.